Job bung 16. Job thugen liveina. Job in a dawnga, hichiin a chi: Huchibang thil tampi ka zata hi. Lungmuan mi chimtakhuai ngen na hi uh. Thu bangmah loute'n tawp hun a nei ding uam? Ahihkeileh dawng dinga nang hon hihheh bang ahia? Nou bangin kei leng ka pau thei sam hi. Na kha uh ka kha mun a om hileh, noute dema thute kaikhawma, ka lu hon sinkhum thei ding hi vengin. Himahleh ka kamin nou ka hon hatsak dinga, ka muka muanna in na lungkhamna uh ka hon nem ding. Thu gen mah leng ka dahna nepin a om keia, doh mah leng hihnopin ka om ahia? Himahleh a hon chimtaksak ta a, ka lawmte tengteng na hihgamta hi. Huan kiptakin na hon lena, huai kei demna theihpihna ahi. Huchiin ka gawtna kei demin a thou a, ka maitangin a theisak hi. A hehna in kei a hon bot keka, a hon sawi hi. A ha a hon gawikhum a, ka tungah ka galin a mit a tat hiam hi. A kam uh lianpiin a hon katkhum ua, simmoh takin ka biangah a hon beng ua, kei dou dingin a kikaikhawm uh. Pathianin Pathian limsakloute kiangah a hon pekhia a, migiloute khutah a hon paikhia hi. Om nuamin ka om a, himahleh a hon kitamsak a, ahi, ka ngawngin a hon man a, hon pai nen hi. A muitum dingin a hon tungtou hi. A thalkap miten ka kimvelah a hon um ua, ka sisan guite a bottan a, a hawi kei. Leiah ka sinkha a sungkhia hi. Siatna tungah siatnain a hon sesak a, galhat bangin ka tungah a tai hi. Ka vun tungah saip ka khui a, leivui ah ka kingata hi. Kahna in ka mai a hoih ta kei a, ka mit vunte ah sihna limliap a om hi. Ka khut ah hiamgamna a om kei mahleh, ka thumna siangthou mahleh, aw leitung, ka sisan khuh ken, huan ka kahna in mun nei kei hen. Tu mahmahin ngaiin, vanah kei hon theihpihpa a om a, tungsangah kei hon genpihpa a om hi. Ka lawmten hon nuihsan ua, himahleh ka mitin Pathian ah khituite a sungkhia hi. Huchiin Toupa laka mihing dikna a letkip theih a, inveng laka mihing tapa dikna a letkip theihna dingin. Kum tawmchik a hong tun chiangin ka kik nawnlouhna ding lampi ah ka paita ding hi.